Penggantian oli sudah muncul. Ini tadi udah ganti oli sebelum 1000 km. Nah, ini udah lewat ya, jadi indikator pemberitahuan penggantian oli sudah keluar. Nah, sekarang kita reset, kita tekan tombol ini dan ini bersamaan ya, seperti ini sampai berkedip ya. Kita tekan tombol ini untuk menuju ke penggantian olinya. Nah, setelah ini berkedip, kita tekan ini satu kali, sampai ini berkedip, kita tekan ini ya. Di kilometer berapa nanti, supaya keluar di kilometer berapa kita pilih di sini. Ada 3.500, 4.000. Oke, kita setting di 4.000 ya. Oke, kalau sudah selesai ke sini, kita tekan set. Tes. Nah, pemberitahuan penggantian oli sudah hilang.